بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ṣaḥḥa lfeṭur-nwen, ṣaḥḥa ṣṣiyam-nwen, ad t-id-ixdem Ṛebbi, ncallah, بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. Ass-agi, بإذن الله تعالى, am yal ass n larebɛa, ccix-nneɣ Saɛid Ɛezzawni i d-yerzan i wakken ad ɣ-d-ixdem dders ass-nni. Merḥba yes-k a ccix, u بارك الله فيك imi tqebleḍ tinebgi-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا الصيام والقيام. Remḍan شارف على النهاية، walakin taɛamul n linsan netta d Ṛebbi سبحانه وتعالى دائم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها, d akk ticki ara d-yaweḍ lmijal n linsan. Ṣafi, Ṛebbi سبحانه وتعالى yettak-d lmunasabat bac i linsan ad iɣellet. Ma tfuk lmunasaba ideg yella lxir, ttruḥunt-d lmunasabat nniḍen, insan ad inadi kan amek ara yelḥu i wayen i d-yettak Ṛebbi سبحانه وتعالى bac ad yawi lxir d akked waɛwin gar-as netta d Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ṣafi, dders wis rebɛa. Après rebɛa lumuṛ-agi, tlata lumuṛ-nni i d-nehder d akked win ad nehder ass-agi, teqriben mkul dders yezmer ad t-ifeṣṣel wabɛaḍ s les détails, s ladilla, sawa i Lqur'an neɣ i Sunna n Nnbi عليه الصلاة والسلام, neɣ i lqeṣṣ yellan i tarix lislami, neɣ i lwaqiɛ n tura. Teqriben mkul dders yezmer ad d-yawi fell-as linsan aseggas, i lḥudud n sin ddurus i ssmana. Lamtila kan أسماء الله الحسنى, ma yexdem wabɛaḍ sin ddurus i ssmana, ad d-yawi teqriben aseggas linsan fell-as. Tmanya n ddurus i ccher, ad d-yawi aseggas ma yella ur yekcim ara i leɛmaq. نفس الحكم بالنسبة لمعرفة الإنسان لذاته، نفس الحكم بالنسبة للمسائل i ad nehder ass-agi. Ṣafi, lmunṭalaq-nneɣ d taqsiṭ-nni n linsan-nni yesɛan netta d gma-s muckila, yewwi-yas akk, après niqal iwweḍ-d lmijal-ines. Ṣafi, niqal yesterǧeɛ, asmi t-id-tuɣal ṣṣiḥa, yuɣal yendem. Tagi d lbidaya. Nniɣ-d ad nwali après linsan-agi yessen iman-is, yessen Ṛebbi سبحانه وتعالى, neɣ ɣabent fell-as deg uqerruy-is i snat leḥwayeǧ-agi. Ṣafi, taneggarut di lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Ccaṭer-agi n wass-a: وخالق الناس بخلق حسن. Lḥu i lɛibad s laxlaq lɛali. Laxlaq teqriben zik, imɣaren-nni n zik xedmen, lḥan, tella nniya gar-asen, ur sɛan ara les contradictions-agi gar lǧameɛ d akked berra. Ṣafi, tis tlata-agi: علاقتك مع غيرك. Walɛulama nnan, qqaren-d: خيرك في غيرك. Lxir-inek mačči ar ɣur-k i yella, yella ar wiyiḍ, ar lɛibad nniḍen. Amek ara sen-telḥuḍ, d tikli-inek ara yesɛa teẓreḍ ya hel tara ad tawiḍ yid-sen aɛwin, neɣ ad tawiḍ yid-sen ddnub, والعياذ بالله. Ṣafi, kečč ixleq-ik-id Ṛebbi سبحانه وتعالى, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ weḥd-k, ad tɛiceḍ kečč d lɛibad nniḍen. Acuɣef? Axaṭer teḥwaǧeḍ-ten, ḥwaǧen-k. Ṣafi, lqaɛida: وخالق الناس بخلق حسن. Lḥu-yasen i lɣaci akken i tebɣiḍ ad ak-lḥun. Ayen i twalaḍ ad yeffeɣ fell-ak, xdem-it i tikli-inek gar-ak d lɣaci. Nnan-d lɛulama, linsan ticki ur yesɛi ara ttrebga lɛali, d lɛalama belli ur yessin ara iman-is, ur yessin ara Ṛebbi سبحانه وتعالى. Axaṭer linsan ticki ur yelḥi ara netta d lɛibad akken ilaq lḥal, Imma ad tḥeqreḍ lɣaci, neɣ ad ttkebreḍ ɣef lɣaci. Après keččini ma d tikli-k yellan insan, imma ṣafi ad k-ɛefsen lɣaci, win akka ad k-iɛefsen, iɛidd ulac wi s-izemren, iɛidd issen kullec, izmer i kullec, keččini ma ur tdafɛeḍ ara ɣef yiman-ik, ur tefkiḍ ara leqder-nni i k-ifka Rebbi subḥanahu wa taɛala, acuɣef? Axaṭer Rebbi subḥanahu wa taɛala ikerrem-ik. Ṣafi ur k-iqebbel ara tɛic taḥt ddul, i lmaskana. Ṣafi win akken i k-iḍelmen, ur yessin ara iman-is, iɛidd ulac win yellan nnig-s, keččini mi tqebleḍ ḍḍulm-nni, tḥeqreḍ iman-ik, alors que Rebbi subḥanahu wa taɛala iɛella i lqedr-inek d akked ccan-inek. Ṣafi Rebbi subḥanahu wa taɛala خلقك لتعيش مكرما. Ixleq-ik Rebbi subḥanahu wa taɛala bac ad tɛiceḍ s lqedr-ik. Ṣafi ur senqas ara i lqedr-ik, ur senqas ara i lqima-ik, ayuha linsan. Ulac wa ad d-iɛeddin ar ɣur-k ad k-yeḥqer, axaṭer Rebbi subḥanahu wa taɛala ur k-yeḥqir ara, yefka-yak lqedr-ik. Ṣafi tettwaxelqeḍ, ayuha linsan, mukarram, bac ad tɛiceḍ s lkarama-nni. Ḥadit n Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d lqaɛida n dders-agi, yewwi-t-id Limam Muslim i ṣaḥiḥ-ines, d akked Limam Tirmidi, d akked Limam Aḥmed di Lmusnad. عن أبي هريرة رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه فقال: أتدرون ما المفلس؟ Ṣafi qqimen ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yesɛa lmanhajiya amek i yesseḥfaḍ leḥwayeǧ i lɣaci. Ur sen-yeqqar ara i lɣaci kunwi ur tessinem ara, d nekk kan i yessnen. Kunwi ulac di lḥala-nwen ad awen-sḥefḍeɣ, xaṭer ma yella ur wen-sḥefḍeɣ ara terwi fell-awen. Non, non. D asteqsi i ten-yesteqsay bac ad ttekkin yid-s i tmusni. Ṣafi qqimen ṣṣaḥaba, yenna-as: ma tessnem anwa i d linsan iruḥen faillite, anwa i d linsan ifelsen, ulac acu s-d-yeqqim. Teqriben nekni linsan ticki ad s-tiniḍ i wabɛaḍ iruḥ faillite, yexṣer, yexṣer ttiǧara-ines, yexṣer idrimen. Wagi i d-iruḥen ar lbal n ṣṣaḥaba asmi s-nnan Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, nnan-as: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Nnan-as: d lɛebd ur yesɛan ara, umi ur d-qqimen ara idrimen, ur d-yeqqim ara akk cci i yesɛa gar ifettusen-is, kullec iruḥ, kullec ixṣer-it. فقال, yenna-as: wagi d lmizan-nwen n ddunit, walakin lmizan n Rebbi subḥanahu wa taɛala mačči d wagi d lmuflis. Yenna-asen-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: المفلس من أمتي. Après nekni dagi i ɣ-yekkat wugur lɛali, wugur-nni ameqqran i ɣ-yekkaten i lmasail-agi. Yenna-as: المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Allahu akbar. Ad iẓẓal wabɛaḍ, ad yuẓum, ad izekki, yernu yexṣer. Ad yeḥbes wabɛaḍ-agi, ulac wa yamnen. Après, ṣṣaḥaba, ccɣel yessexleɛ-iten Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Après, yenna-as: narju, yenna-as: mačči akkagi, yenna-as: après, يأتي, linsan-agi yettẓallan, yettuẓumen, yettzekkin, يأتي قد شتم هذا وقذف هذا. Yenna-as ad d-iruḥ, iɛac ddunit-is, iẓur, yuẓam, iṣeddeq, walakin yergem flan-nni, yettahem s qillat ttṛebbiya d akked lqilla n ccerf winna nniḍen, وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا. Yenna-yas, yerḍel-as yiwen idrimen, yewwi-ten, yenkeṛ-it kulliyat. Yenna-as: i leɛmer ur k-ssineɣ ara akk, terḍel-iyi-d idrimen, kečč ur k-ssineɣ ara akk, i leɛmer akk i k-walaɣ di ddunit-iw, alors que yeḍra-s-ten. وسفك دم هذا, yetɛedda ɣef lǧetta n lɣaci nniḍen, yewwet-iten, yejreḥ-iten, yetɛedda fell-asen. وضرب هذا, yerna yewwet lɣaci. Ṣafi, ad neḥbes ciṭuḥ. Di lḥadit-agi, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iẓul, yuẓam, izekka. Ɛibadat. I tikli-ines gar-as netta d Rebbi subḥanahu wa taɛala, yexdem lɛibadat-agi. Après, ttaɛamul netta d lɣaci, yunaqiḍ akk lɛibadat-nni da ixeddem. Yaxi teqriben aṭas n lmasail i iḍerrun tigi, acḥal d iberdan i d-tuɣal lmas'ala-agi, mi s-tenniḍ wa dɣa ruḥ ad tẓalleḍ neɣ ruḥ ad tḥuǧǧeḍ, ad k-yini ma flan-nni ur ttruḥuɣ ara. Acuf, ad k-inin, mačči d tiyita, walakin d lmaḍahir n lmujtamaɛ. Ad k-inin ittẓalla, yiwen mmi-s yefka-yas, wala nniḍen tadɛut yettlaɛa ara. Ittẓalla, lukan ad tqerbeḍ ar leḥwayeǧ nniḍen, izmer ad k-yečč. Lehdur akkagi direct. Ṣafi, ttaɛamul-ines netta d lɣaci, ifettusen-is ur ttɣiman ara i tlisa-nsen, yetɛedda f lɣaci, iles-is ur s-ixeddem ara lqid. Yiles-is, ṣafi, yettaweḍ ar ccerf n lɣaci d akked leɛraḍ n lɣaci. Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ṣafi, lɛibadat-nni n linsan-agi ur d-fkant ara ṣṣura imeɛnen i ttaɛamul-ines. Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, acu ara s-yeḍrun i linsan-agi gar-as netta d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Yenna-k, فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته. Yenna-k Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad d-yawi lɣaci-nni i fi yetɛedda, i fi yeḍlem dagi i ddunit, ad d-xemmen la chaîne zdat-s, yettalas-asen i lɛebd-agi, yettalasen-as. Yenna-k après ad d-yettekkes Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lḥasanat n linsan-nni, lḥasanat-nni i d-yewwi s tẓallit, i d-yewwi s Remḍan, i d-yewwi s zzakat, i d-yewwi s dduɛa, i d-yewwi s listiɣfar, ad sent-yettekkes, ad tent-yettarra i widak i s-yettalasen. Winna ki yergem, winna umi yečča tilist, winna i fi yetɛedda, winna umi yebna zdat wexxam-is leḥyuḍ bac ur d-tettɛedday ara tafat, ur d-yettɛedday ara yiṭij, akk lmasail-agi. Winna umi yettawi lmal-ines direct alamma tlisa, après ad sen-yekkes ṭṭelqa ad ɛeddint, ad s-yini ur ar d ɛeddin, iɛedda ma d nekk i s-yekksen ṭṭelqa-nni i s-tt-irefden. Akk wigi ad d-xemmen la chaîne zdat-s, yettak Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lḥasanat. Lukan ad yaweḍ ar dagi ad yeḥbes linsan-agi, ulac deg-s. Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه. Yenna-k ad fakkent lḥasanat-nni yewwi linsan s lɛibadat, mazal lɣaci ttalasen-as. Yenna-d acu ara yexdem Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار والعياذ بالله. Yenna-k ad d-awin ddnub-nni lɣaci-nni s-yettalasen, ad tent-ibibb netta. Lḥasanat-nni fukkent. Ad tent-ibibb linsan-nni, après ulac acu s-d-yeqqimen lḥasanat, niqal yuɣal d zéro. Ad yawi ddnub n lɣaci-nni s-yettalasen, ad yuɣal yeččur weɛrur-is d seyyi'at, والعياذ بالله, lma'al-ines, والعياذ بالله, ad ɣ-yenǧu Ṛebbi, ǧahennama, والعياذ بالله. Lɛibadat, nnan-d lɛulama, deux catégories n lɛibadat i yellan. Llant ɛibadat caɛa'iriya, taẓallit, d akked ṣṣiyam, d akked dduɛa, d lɛilaqa gar linsan d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. D akk ɛibadat taɛamuliya. Lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-d ddin d lmuɛamala. Ddin d tikli. Amek ara telḥuḍ kečč d lɣaci, sawa i berra neɣ deg uxxam-inek. Wagi d ddin. Taɛamuli-agi, yerḍel-ak-id wabɛaḍ, yefka-ak-id lamana, ya hal tara s-terreḍ neɣ ur s-terreḍ ara. Isawel-ak-id wabɛaḍ ad tcehdeḍ s ẓẓur, ya hal tara ma llan les intérêts deffir ad tcehdeḍ, ma ulac les intérêts, non, non, ur tettikiḍ ara. Sawlen-ak-id lɣaci ḥwaǧen-k ɣef lehdur-inek i fi tbedd temsalt bac ad tettwafeṣṣel, bab lḥeqq ad yawi lḥeqq-is, ad s-tiniḍ non, non, mačči akka i tella temsalt, ad teskiddbeḍ. Lɛibadat taɛamuliya. Lɛiffa, d akked ṛṛeḥma, d akked lwafa, akk tigi d laxlaq, d taɛamul n linsan i tikli-ines, i temɛict-ines, ya hal tara, ad ibeddel linsan neɣ ur yettbeddal ara. Lɛulama nnan-d lɛibadat-inek caɛa'iriya, taẓallit-nni tettẓallaḍ, Remḍan-nni tettuẓumeḍ, ṣṣedqa-nni tettṣeddiqeḍ, ad yeqqim ur yesɛi ara azal alamma iban-d di laxlaq-inek. Tẓallaḍ, ma yella i berra ur temɛineḍ ara, taẓallit-nni-inek thuddeḍ-tt kulliyatan, ur s-tefkiḍ ara leqder, ur s-tefkiḍ ara. Acuɣef? I Lqur'an. Ayagi, normalement, xaf win iḥefḍen Lqur'an, nessen-itt akk. إن الصلاة تنهى. الله أكبر. Ṣafi, ma tẓulleḍ, aqemmuc-ik ur zeddig ara, ur tẓulleḍ ara. Mačči d rrukuɛ akked ssuǧud ur texdimeḍ ara, widak txedmeḍ, walakin ḥaraka, la forme. Acuɣef? Axaṭer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yenna-d: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Taẓallit-nni-inek tettẓallaḍ bac ad k-id-tekkes seg wayen ur yemɛinen ara, deg wayen yumsen, ad k-tawi ar wayen yemɛnen d wayen zeddigen. Ma ur k-tewwi ara, acu yeḍran? Tewwiḍ-d ayen akken ur yemɛinen ara, ur zeddigen ara, tesbabbeḍ i tẓallit-nni, tsamseḍ-as i tẓallit-nni-inek. Remḍan, آخر أيام الصوم لعلكم تتقون. Ṣafi ad tuẓumeḍ أيها الإنسان bac ad tesɛuḍ ttaqwa. D acu d ttaqwa-agi? Leḥlal ad txedmeḍ, leḥram ad beɛdeḍ fell-as. Ma tuẓameḍ ttaqwa ɣaiba, lmuckila-nni-inek mačči d ttaqwa-nni i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lmuckila-nni-inek i lqima i tefkiḍ i lɛibada-nni, ya hel tara tefkiḍ-as azal, twexxreḍ ɣef wayen ur yemɛinen ara. Akk. Akk. Ṣafi, أخلاقك أيها الإنسان ميزانك. Bac ad teqqim ṣṣura deg uqerray-nneɣ temɛun, acu iḍerrun nekkni ticki ad nekcem i tewwurt-inna, ar daxel n lǧameɛ. Nettawi-d ddunit yid-neɣ ar daxel-agi. Ad d-iruḥ wabɛaḍ ɣer lǧameɛ ad iẓẓal, tafeḍ ihedder, win yesɛan lmuckila i ssuq ad ihder ɣef ssuq, win yesɛan lmuckila i ɛerqyab ad ihder ɣef ɛerqyab, win yesɛan lmuckila i ttijara ad ihder ɣef ttijara. Yessedda-d yid-s ddunit ar uxxam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Alors que lqaɛida i ccṛeɛ, ilaq ad tessufɣeḍ lǧameɛ ar berra. D acu d lmeɛna? Ayen akken ara tawiḍ i lǧameɛ n laxlaq, n ddin, n lxuf n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d win ara yeddun yid-k, mačči mi teṭṭerḍeq tewwurt-in ad yeqqim daxel-agi. Tagi tanɛakist. Ad tawiḍ lǧameɛ ar berra, mačči d berra ara d-tawiḍ ɣer lǧameɛ. Tura nekkni deg civilisé-agi n civilisé, Allahu akbar, ad ɣ-d-yehdu Ṛebbi, akken nella, ad iṣun portable, ad t-id-yerfed bab-is en avant. Lɛebd rid s-yeqqar Lqur'an, netta ad ikumasi timsal-ines. Wa ihedder ɣef ttijara, wa tsawel-as i tmeṭṭut-is ɣef wayen ara yeqḍu ad s-yerr, normal. Kullec yuɣal normal. Akka i d-yeqqar Ccix Saɛid Buyzid, ad kemmleɣ s tagi. Ddalil n lɛibad d lḥadit normal. Anwi i t-id-yerwan? D lɣaci n zzman-agi. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله Yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام di lḥadit n Limam Aḥmed di Lmusnad: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. Yenna-yak ulac akk acu n lḥaǧa yesɛan azal, yesɛan ttiqel ɣad yawm lqiyama am laxlaq lɛali. Yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إن الله يكره الفاحش البذيء. Yenna-d Ṛebbi سبحانه وتعالى yekreh lɛebd yettellin imi-s, yeqqar-d lehdur ur yemɛin ara, ur yettḥezzib ara, ur yettneḥcam ara. Ṛebbi سبحانه وتعالى yekreh-it. Ikemmel Nnabi عليه الصلاة والسلام: وإن صاحب الخلق ليبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة. Win yesɛan ttrebga lɛali, lmunṭalaq-ines d ddin, yenna-yak yettaweḍ ɣer lmertaba n lɛebd-nni ibedden ɣer tẓallit-ines d akked ṣṣawm-ines. Laxlaq. Apari, llan lɣaci ak-yini s tiniḍ ruḥ ad tehḍer d win ak-yini non, ur yemɛin ara uqemmuc-is, ay axir ur t-id-ttmagareɣ ara kulliyat. Ad trewleḍ ɣef lɛebd ur yesɛin ara ssuluk yemɛnen, مهما كانت هيئته, xaf yettẓalla, xaf yettuẓum, walakin imi ur yemɛin ara i ttrebga-ines, ad reglen fell-as. Lqeṣṣa d tagi s ara nexdem. Yiwen انتدب ixeddem d limam i l'Angleterre. Safi, yella yiwen, c'est un Anglais, yeɣra f ddin, yeɣra, yebɣa ad yekcem ubrid n Ṛebbi سبحانه وتعالى. Yedisidi-d ad yetisti limam-nni, ad iwali ya hal tara limam-agi d-ceggɛen yetturebba, yettagad Ṛebbi سبحانه وتعالى neɣ ala. Safi, yedda-d yiwen ubrid s limam i upeṭruli, imi ixelleṣ atiki-ines, yerra-as-id ṣṣerf n zzyada exprès. Aṭas n leḥwayeǧ akk i d-iɛeddan i leɛqel n limam, nnin-as tura iruḥ-d ar ɣur-s cciṭan, yenna-as: "A weddi, tura wagi d lkafir, kečč d lmuslim, yerra-k-id idrimen ɣef yiman-ik, awi-ten." Kečč ay axir, netta yeffeɣ iberdan, acu d kečč ad s-terreḍ ṣṣerf-is, labas. Après yeqqim yettxemmim, yenna-as: "Nekkini tura ttwalin-iyi-d akk lɣaci d limam dagi, ma ccḍeɣ, aṭas n lɣaci ara yeccḍen yid-i, ad ddun deffir tuccḍa-nni-inu." Yeqqim kan, après iḍ kamel ur yeṭṭis ara. Azekka-nni akken k-id-yekcem ṣṣbeḥ zik, iruḥ ɣer ucufir-nni, yenna-as: "Tefkiḍ-iyi-d idrimen n zzyada." Yesteɛref imi i ten-id-terriḍ, yenna-as: "Nekkini ad ɣ-yemneɛ Ṛebbi. Yecreɛ deg ubrid n Ṛebbi سبحانه وتعالى, ur ten-ttawiɣ ara, ad k-ten-in-rreɣ." Après yeqqim limam-nni mi t-yeṭṭef, yeqqim gar-as d Ṛebbi سبحانه وتعالى: "الحمد لله على أنني لم أبع بالدين بشيء من دراهم الدنيا." Yenna-as: "Lḥemdulillah, ur zenzeɣ ara idrimen-iw, ciṭuḥ, ur zenzeɣ ara d laxert-iw, ciṭuḥ n ddin-iw d akked laxert-iw, ciṭuḥ n yidrimen n ddunit-agi." Yernu d l'affaire, d la livre sterling. Mačči d dinar neɣ d acu. Sɛan azal. Walakin non, non. Acu yeḍran après? دعوة صامتة. Azekka-nni iruḥ-d ar ɣur-s ucufir-nni, yenna-yas: "Ad iyi-tɛiwneḍ ad neṭqeɣ ccahada." Acuɣef? Yenna-as: "Seg wasmi i k-id-wwin d limam dagi, ttɛassaɣ-k, bɣiɣ ad waliɣ ddalil n ddin-agi-nwen i ttaɛamul-nwen. Mačči ayen ɣriɣ i tektabin, bɣiɣ ad t-waliɣ i ttaɛamul." Nnabi عليه الصلاة والسلام, qqaren-as lɛulama: قرآن يمشي. Ileḥḥu. Yenna-as: "Bɣiɣ ad waliɣ wagi ar ɣer-wen." Yenna-as: "Twalaɣ-t." Yenna-as: "Exprès i k-in-rriɣ idrimen-nni n zzyada." Yenna-as: "Mačči d leḥsab ur ḥettbeɣ ara." Yenna-as: "D axeddam i la société ay iḥasben tameddit." Yenna-as: "Safi, rriɣ-ak-ten-in exprès. توبتي d akked ديني متوقف عن تصرفك." Yenna-as: "Yebded ddin-iw ad kecmeɣ ɣer lislam neɣ ur keččmeɣ ara, ad ruḥeɣ kulliyatan s ttaṣarruf-nni-inek." Yenna-as: "Imi d wagi d ttaṣarruf-inek." Yenna-as: "Lḥemdulillah." Yenna-as: "Almi d tura i fehmeɣ lɛulama-nwen, qu'est-ce que ça veut dire, ad tiliḍ داعية بأخلاقك. Tuɣaleḍ d ddaɛiya s tikli-inek. Xaf ur tessineḍ ara ad thedreḍ, xaf ur tessineḍ ara la langue, ur tessineḍ ara, walakin ttrebga-inek ara yilin d ddeɛwa i lɣaci. خلقك ودينك مالك ودمك. D idammen-ik, أيها الإنسان. Ttrebga-inek, d akked ddin-inek, d cceref-inek, ḥafeḍ fell-asen. Ur xeddem ara kan le protocole i nxeddem akk tikwal, pourvu que nruḥ-d ar lǧameɛ nettẓalla. Ayen umi qqaren lɛulama, ilaq ad tesɛuḍ فقه التميز. Ad k-issinen lɣaci tetturebbaḍ, axaṭer tettẓallaḍ. Ad k-issinen lɣaci tetturebbaḍ, axaṭer tettuẓumeḍ. Ad k-issinen lɣaci tetturebbaḍ, axaṭer tessneḍ Rebbi سبحانه وتعالى, tessneḍ Nnabi عليه الصلاة والسلام. Ṣafi, ḥader ddunit-ik, أيها الإنسان, ur s-ṭeggir ara. Ad iɛic wabɛaḍ 70 neɣ 80 n sna, après ad iḍegger kullec, ad yexṣer kullec, والعياذ بالله. Ad ixemmem linsan i lmasail am tigi, 60, 70 n sna iɛac-itent wabɛaḍ, ad iɛass iman-is, ad iɛass ttrebga-ines, ad iɛass lxuluq-ines, bac ad t-yesser Rebbi سبحانه وتعالى دنيا وآخرة. أصل الدين, tagi d lxatima, أن تعرف أيها الإنسان نفسك، تعرف ربك, bac lmaɛrifa-agi ad k-tawi ad telḥuḍ s laxlaq gar-ak d akked lɣaci. Après, sɛu yiwet lfikra deg uqerruy-ik, ma tebɣiḍ ad k-ḥemmlen lɣaci, ad k-qadren lɣaci, iḥmi ddin-inek, issin iman-ik, tissineḍ Rebbi سبحانه وتعالى, telḥuḍ s laxlaq imeɛnen gar-ak d akked lɣaci. Sagi sneqseɣ 2 ddqayeq-nni-inu i wwiɣ i sin ddurus. Ṣafi, ad ken-iǧazi Rebbi s lxir, ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid, ad ɣ-yesken Rebbi leṣlaḥ-nneɣ. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم. Ccix-nneɣ Saɛid, ad k-iǧazi Rebbi s lxir ɣef leqdic i tqedceḍ yid-neɣ di tmegda n Remḍan ar ass-a. لكل بداية نهاية، سنة الله في خلقه، yal tazwara tesɛa taggara. Akken i d-nemmeslay di début n Remḍan, yebda Remḍan, aql-aɣ di taggara n Remḍan. Meɛna win iɛebden Rebbi ɛezza wa jella, lɛibada n Sidi Rebbi ur txeffu ara. Ccix Saɛid iqdec yid-neɣ wasmi i yebda Remḍan ar ass-a, yal ass n larebɛa, ixeddem-aɣ-d ddurus icudden ama ar ljaddit-nneɣ, yessebgen-aɣ-id akken belli lmujtamaɛ-nneɣ neɣ timetti-nneɣ neɣ la société-nneɣ zik tcudd ɣer ddin-is, tettɛici s ddin-is, tettneffis s ddin-is, donc gerrzen, xas nḥafen di les moyens. Lḥell-is ihi, ma nebɣa ad ngerrez, xas akken nesɛa les moyens, ad d-neḥyu kan aẓar n tjaddit-nneɣ icudden ɣer ddin. Ccix-nneɣ, ad k-iǧazi Rebbi s lxir, ad k-yefk Rebbi yebɣa wul-ik, ad k-yeǧɛel Rebbi d adrum, yessebɛed Rebbi fell-ak lehmum d lɣumum. Tignatin nniḍen, ncallah, mazal tignatin nniḍen ad ternuḍ ad d-tefkeḍ afud, ad ternuḍ ad tqedceḍ i lǧameɛ, wakk lmumnin i merra, ncallah, d wid ara d-yernun ad d-yefken i lǧameɛ, ama maddiyen, ama meɛnawiyen. Ad ssiwleɣ i ɛemmi Ḥeddad Imhenna, i wakken ad s-yefk arraz-ines, neɣ tekrim ramzi kan ccix, ɛemmi Ḥeddad Imhenna. Ya xali Mhenni, tekrim ramzi kan a ccix. Wagi, yeɛni, wagi, d tacbaḥt kan akka yini. يعطيكم الصحة الشيخ. يحفظك إن شاء الله. Axi ǧa Rebbi, ncallah, من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tefk Rebbi, yefk iḥbiben-is. Mazal azekka, ders uzekka daɣen Ccix Leḥḍiri. Mazal nernu ad nẓer ass-agi, nernu ad nẓer azekka, ma yekfa Remḍan, ncallah. Wakken ccix akk iqedcen yid-neɣ, ama Ccix Mulud, ama Ccix Grimes, akken ma llan, deg mi yebda Remḍan, d nitni newwren-aɣ lǧameɛ, Ccix Saɛid Ɛezzun, newwren-aɣ, fkan-as tafat n truḥanit, nestemteɛ, nezha di tiẓeṭ-agi n ddurus-agi n ddin, ddurus-agi n wawal n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i d-yefka d tifrat i temsal-nneɣ n ddunit. Donc, ddin-nneɣ d aẓidan, ma d agla ad nesmeḥsas, yerna nṭebbeq-it di tudert-nneɣ, yiwet s yiwet. Ncallah, axi Ṛebbi deg ubrid-is, axi ǧeɛ Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad izdi Ṛebbi tagmat, ad izdi Ṛebbi lemḥibba. وما ذلك على الله بعزيز. آمين. والحمد لله رب العالمين.